Фи пщэдджыжь фӏыуэ, студием щӏэсыр Кушпэ Маринэщ. Адыгэ редакцэм и лэжьыгъэр еублэр, ар къызэӏудох хъыбархэмкӏэ. Къурмэн махуищыр блэкӏащ, ар зэрымуслъымэн дунейуэ ягъэлъапӏэ махуэхэщ. Апщыгъуэм зэӏыхьлы зэӏэулэдхэр зэкӏэлъокӏуэ, зохъуэхъу, узыншагъэу яӏэу къыкӏэлъыкӏуэ пӏалъэм нэсыну. А махуэщӏым теухуауэ къеӏуатэр Къардэн Заремэ. Куэшхьэблэ къуажэкур нобэ къызэрыгуэкӏ лэжьэгъуэ махуэхэм иувэжащ. Зэхуэщӏауэ щыта мэжджытри зэӏуахыжащ. Къурмэным и пэ къихуэу тхат къуажэ имамым и псалъэр мы махуэм и лъапӏэныгъэм теухуауэ. Къурмэныр Ибрэхьим бегъымбарым нузыр итауэ щыта, бын иӏэтэкъыми, бын къызэптамэ, я Алыхьышхуэ, къурмэн къыпхуэсхьынут, жери апхуэдэу бын къыщритым пщӏыхьэпӏэу илъэгъуа, игъэлъэгъуа Алыхь Талашхуэм. Уи къуэр къурмэн къысхуэхь, уэ Ибрэхьим, жыпӏар гъэпэжыж, жоуэ. Атӏанэ а махуэм гупсысурэ пщыхьэщхьэ къытехъуэщ аби, мыр шейтӏан бзаджэнаджэм сигъэгъуэщэн щхьэкӏэ, хьэмэрэ Алыхьым дежкӏэ къикӏа пщӏыхьэпӏэр жиӏэурэ егупсысурэ гъуэлъыжа. Ар гупсысэ махуэу а махуэр фӏаща. Ибрэхьим бегъымбарыр и псалъэм зэрыхуэпэжыр, и тхьэрыӏуэм зэрыбгъэдэтыр зылъэгъуа Алыхьталэм хузэрихъуэкӏащ и къуэм и пӏэкӏэ ӏэщ тыхь ищӏмэ, абыкӏэ щхьэщихыну. Апхуэдэ къежьапӏэ зиӏэ мы махуэм и лъапӏэныгъэр аращи, муслъымэныр Алыхьым пэжу зэрыбгъэдэтыр кърырегъэлъагъуэ. Нэхъри ягурызгъэӏуэну сыхуейт зымыцӏыхухэми, апхуэдэу къурмэн гьид нэмэзыр зэфӏэкӏа нэужь къурмэн къыщыпхьын хуейр. Ар зэфӏэмыкӏ ипэкӏэ Алыхь Талэшхуэм лъапӏэм дей къыджеӏэ, апхуэдэу нэмэзымрэ мис мы уазымрэ ирикъу къэпта нэужь, апщыгъуэм деж уи къурмэныр къэхь, жи. Ауэ абы ипэкӏэ бегъымбарым жиӏа Алыхьыр зыхуэхъуным къурмэныр нэмэз, гьид нэмэзыр зэфӏэмыкӏа нэужь, къурмэн къахьри псынщӏэу дыгъэр къыдэмыкӏуей щӏыкӏэ жари, ахэр тэрэзкъым шэрихьэткӏэ къурмэн хъукъым, ар сэдэкъэ мэхъу, жиӏа. Апхуэдэу зыщӏам абы иужькӏэ джыри къурмэн кърехьыж, жиӏа. Нтӏэ, апхуэдэу гузавэу пщӏ хъунукъым, дин хабзэмкӏэ, шэрихьэтымкӏэ зэрыжиӏэм хуэдэу ара зэрыпщӏын хуейр. Абы иужькӏэ иныкъуэхэми и жагъуэ къысхурамыщӏ, ауэ йофэжхэ. Апхуэдэу ар уефэкӏэ къабыл хъукъым. Бегъымбарым жиӏа, махуэ тӏощӏитӏкӏэ нэмэз дугьэ пщӏыр къабыл хъукъым, жиӏа. Апхуэдэу уефа нэужь. Лъыр къабзэ хъужкъым. Лъыр къабзэ хъужкъым, нтӏэ, пэж дыдэ. Ара зэрыщытри абы щхьэкӏэ а махуэм тӏэкӏу зышыӏэу ягъэ кӏынкъым. Апхуэдэу мис уемыфэмэ нэхъыфӏщ. Атӏанэ къурмэныр дауэ зэрыбгуэшын хуейр, жи. Къурмэныр зэрыбгуэшын хуейр мис апхуэдэу уи гъунэгъу ӏыхьэ щанэр гъунэгъум, ӏыхьэ щанэр уи благъэми ептын хуей, атӏанэ тхьэмыщкӏэми уэри унагъуэм деж къыбонэж. Ара зэрыщытыр щыуэ бгуэшын хуейуэ ара зэрыжиӏэр. Абы щхьэкӏэ мис мы Гьэрэфэ махуэми тӏэкӏу ягу къэзгъэкӏыжыну сыхуейт. Апхуэдэу унэщӏмэ псапэшхуэ пылъщ. Абдежым Алыхьталэшхуэм мис апхуэдэу Мухьэмэд бегъымбарым и дугьэхэр, зэрелъэӏуахэр къабыл ищӏауэ, махуэ лъапӏэшхуэ апхуэдэура зэрыщытри, апхуэдэу уелъэӏуу щытмэ, Алыхьым уи лъэӏу дэтхэнэрейми ӏрихыура зэрыщытри, и гуи и пси къихауэ, ди гуэныхьи къытхуэгъэгъу, гущӏэгъу къытхуэщӏ, я Алыхь, къурмэным угъурлыуэ тегъэхьэ жоуэ апхуэдэу ухуелъэӏуми, зы махуэ иӏэу къурмэным дихьэну жоуэ унэщӏмэ, иужькӏэ пщӏа гуэныхьхэр апхуэдэу Алыхьталэшхуэм къыпхуегъэгъу жи, апхуэдэу псапэшхуэ пылъщ, ара зэрыщытыр. Куэшхьэблэдэсхэр махуэ лъапӏэм зэрыщыгуфӏыкӏыр къыжиӏащ ефэнды къуэдзэ ӏэнатӏэр зыгъэзащӏэ Пӏэпшу ӏэуеси. Аращи, къурмэныр къабыл хъуну сынывохъуэхъу, атӏэныгъи махуэ лъапӏэр гуфӏэгъуэкӏэ, нэщхъыфӏагъуэкӏэ дынэбгъэсыну солъэӏу. Махуэщӏ нэмэзхэр республикэм и мэжджытхэм щекӏуэкӏащ, махуэщӏым и дауэдапщэр дэкӏащ, муслъымэнхэр псори Тхьэ ялъэӏуащ мы ӏуэхугъуэм фӏыгъуэу пыщӏар я унагъуэхэм кърилъхьэну, узыншэу, я ӏэрыкӏым хэхъуэ яӏэу илъэс къакӏуэми техьэну. Урысей Федерацэм и Президент Путин Владимир видеозэӏущӏэ иригъэкӏуэкӏащ коронавирусым ехьэлӏауэ нобэкӏэ ӏуэхум зытетым теухуауэ. Цӏыхухэр зекӏуэну, лэжьэну хуэм-хуэмурэ хуит зэращӏыжам емылъытауэ узыфэм къыхигъащӏэ хэгъэгухэр иджыри мащӏэкъым. Къэралым и ӏэтащхьэм и гугъу ищӏащ уз зэрыцӏалэм мы екӏуэкӏ лъэхъэнэм жэщ-махуэ къэс цӏыху минитхурэ ныкъуэм щӏигъу сымаджэ зэрыхъур. Сымаджэщхэм къыщӏатхыкӏыжыр цӏыху минийм щӏегъу, Дохутырхэм я нэӏэ щӏэту зызыгъэхъужхэр 150 000-щӏым фӏыуэ щхьэдэхащ. А бжыгъэр здэнэхъ ин дыдэхэм ящыщщ Москва къалэр, Свердловскэ областыр, Ханты-Мансийск округыр жоуэ. Сымаджэ нэхъ мащӏэ здэхъуа хэгъуэгуу зи цӏэ къриӏуам ящыщщ Чукоткэр, Забайкальер, Къэрэшей-Шэрджэсыр жоуэ. Хьэбэз районым и ӏуэхур зытетым и гугъу къытхуищӏащ. Хьэбэз район сымаджэщым и дохутыр нэхъыщхьэ Мэкъуо Амин. Абы зэрыжиӏэмкӏэ, июнь мазэм махуэ къэс цӏыху тӏощӏ е щэщӏ сымаджэу къыщыхэкӏ щыӏащ. Иджы дауэ щыт атӏэ а ӏуэхур районым и деж? Махуэм зыри къыщыхэмыкӏыу къохъур, зырыз дыдэ къыщыхэкӏри мэхъу, ауэ къапщтэу щытмэ, псор зэлъытар цӏыхуращ. Тхьэмахуэкӏэ узэӏэбэкӏыжмэ, Албэрдыкъуэ къуажэм зы унагъуэм цӏыхуиблыр зэуэ зы махуэм къыхэкӏащ. Сыту жыпӏэмэ, иджыри зэ жызори, къэралми жеӏэ, ди нэхъыщхьэхэми, ди лӏыщхьэхэми псоми жаӏэр зыщ. Цӏыхур езыр зэгумыгугъужмэ, цӏыху къэскӏэ иужьым врач иту къикӏухьыфынукъыми, цӏыхур тӏэкӏу зыхуэсакъыжын хуейщ. Нобэ именно дохутырхэр я ӏуэху зэрахуэу, якӏэлъыплъу районым, ну, нышэдибэ пщэдджыжь къэс ар зыдогъэзахуэ, доплъри, нышэдибэ апхуэдэу 11 человек диӏэжуращ, пщыкӏуз диӏэжура, псори зэхэту. Адрейхэр уже хъужахэщ, къапщтэу щытмэ, цӏыху куэди сымаджэу диӏащ, районым хуабжьу куэд сымаджэ диӏащ, ауэ Алыхьышхуэм и шыкуру тыншу ӏуэхум дыкъыхэкӏыжа. Адэкӏэ мы август къытпэщылъым теухуауэ, еджэн, сабийхэр еджэжын щӏэдзэным теухуауэ, дыгъуасэ Урысейм и президентым жиӏар тыншу къыдгурыӏуэу, зэхэтхыу дыщӏэн хуей. Сезонное ОРВИ, сезонное респираторное заболевание жыхуиӏэр сентябрым и пэхэм, августым и кӏэхэм уже къежьэнущ. Ар хэмыкӏуасэу, ар хэмыкӏуатэу, итӏанэ температурэ зиӏэр мыр гриппу пӏэрэ, хьэмрэ ковиду пӏэрэ жоуэ гужьэвэгъуэ, гужьеигъуэ тхэмытын щхьэкӏэ, грипп гъэ къэс тщӏыр дахэ цӏыкӏуу прививкэ тщӏын хуейщ. Урысейм и президентым нэхъ мащӏэ дыдэу 60% цӏыху псор, районым псор, къэралым псор прививать тщӏын хуейуэ ӏуэху къытхуигъэуващи, дэри абы иужьым дитынущ а ӏуэхур зэрыдгъэзэщӏэным, цӏыхуми дагъэгурыӏуэну сыхуейщ. Сыту жыпӏэмэ, цӏыху привитэм вообще узыр нэхъ тыншуи переносить ещӏыр, узыр къыхыхьауэ, уз вообще къыхэмыхьу щрих и нэхъыбэщ, ауэ узыр къыхыхьа щыхъум дей пневмонием нэмысу, хьэлъэ ӏуэхум нэмысу тыншу переносить ещӏ. Зыхуэзгъэзэну сыхуейщ цӏыхум. Ди республикэм и нэхъыщхьэ Темрезов Рашид Борисбеич указыр снимать ищӏа щхьэкӏэ, режим повышенной готовности снимать ищӏа щхьэкӏэ, цӏыхур зыхуэсакъын хуейщ. Цӏыхур здэкуэдым, цӏыхур здэӏувым маскэ зехьэн хуейщ. Цӏыху ӏувым ухэта, ӏуэху гуэрэ зэбгъэзэхуа, зыгуэрэ пщӏа, уи ӏэхэр дахэ цӏыкӏуу бгъэкъэбзэжын хуейщ, птхьэщӏыжын хуейщ. Мы уз къежьауэ къекӏуэкӏыр зы жыпӏи кӏуэнукъым, ар кӏуэдыжынукъым. Гриппым хуэдэ къабзэу цӏыхум къыхуэнэнущ ар. Дэ ди щхьэ зэрытхъумэжым елъытауэ, сымаджэ бжыгъэри ара зэлъытауэ щытынур. Ди щхьэ дымыхъумэжу, ӏэпэдэгъэлэл дыщӏу щытмэ, сымаджэр куэдынущ. Ди щхьэ тхъумэжу дыхуэсакъыжмэ, уэт иджыпсту зэрыщытым хуэдэу, тхьэмахуэм цӏыхуитӏ, ну, цӏыхуищ нэхъыбэ къыхэмыкӏыурэ дыкӏуэнущ. И къапщтэу щытмэ, сымаджэщхэм дежкӏи сымаджэ нэхъ мащӏэ пэтми, нэхъ тыншу, зыхуейри лъысу, зыхуейри епхьэлӏэфу, сымаджэри лечить бощӏыфри, дэ ди дежкӏэ ар нэхъ тыншщ. Къэралым ис цӏыхухэм я гъащӏэр егъэфӏэкӏуэным лъэныкъуэ зэхуэмыдэхэмкӏэ щхьэпэ социальнэ щӏэнхабзэ фонд щолажьэр Урысей Федерацэм. Абы и унафэщӏыр Медведевэ Светланэщ. Гу пщтыр фӏэщыгъэцӏэр зиӏэ а фондым и бгъэхэӏурэ щӏыхь тхылъымрэ къыхуагъэфэщащ Алыбэрдыкъуэ щыщ еджакӏуэ Щохъужь Тимур. Абы теухуауэ къеӏуатэр Къардэн Заремэ. Тхьэмахуэ кӏуам Къэрэшей-Шэрджэс Республикэм туризмэмрэ щӏалэгъуалэ политикэмрэкӏэ и министр Текеев Расул Щохъужь Тимур иритыжащ Урысейпсо социальнэ щӏэнхабзэ фондым и бгъэхэӏумрэ щӏыхь тхылъымрэ. Мыр къызыпэкӏуар минитӏрэ епщыкӏуиянэ гъэм щӏалэщӏэ цӏыкӏум къылъыкъуэкӏа лӏыхъужьыгъэращ. Ринат Дасаев жери Алыбэрдыкъуэ къэкӏуа туристым насыпыншагъэ къызыщыщӏам дэӏэпыкъуат. Икӏи абы и фӏыгъэкӏэ хьэщӏэ щӏалэр къелат. Зэрыцӏыкӏури набдзэгубдзаплъэщ, хужеӏэ Тимур и егъэджакӏуэм. Гулъытэ зэриӏэр зэрыцӏыкӏу дыдэ лъандэрэ къызгурыӏуат. Еджэн щӏэддза иужькӏэ сабийхэм зыгуэрэм тэрэзу зыгуэрэ имыщӏами, Тимур ар занщӏэу къилъагъурт. Сабийхэм якӏэлъыплъырт, ябгъэдыхьэрт, яжриӏэрт, мыр мыпхуэдэу щытмэ тэрэзкъым, мис мыр мыпхуэдэу щытмэ нэхъыфӏ сфӏощӏ, Ислъам жиӏэти, например, и ныбжьэгъу щӏалэ цӏыкӏухэм ябгъэдыхьэти, игу иримыхьар яжриӏэт. Атӏэ, сытыт къэхъуар илъэситӏкӏэ узэӏэбэкӏыжмэ Хьэгъундыкъуей и ӏэхэлъахэм и деж? Туристыр здыдэкӏуея бгы гъуанэм пэмыжыжьэу а махуэ дыдэм зыплъыхьакӏуэ щыӏэхэт езы Тимури, абы и адэмрэ и ныбжьэгъухэмри. Сэ сыздэджэгуу сызытетым турист гуэрэ бгы гъуанэр къиплъыхьу тетт. Тӏанэ ар сфӏэинтереснэ хъуауэ сыкӏэщӏылъыплъым бгым къехыжыну и гугъэт. Тӏанэ равновесиер игъэкӏуэдри къекӏурэха. Си адэм хъыбар хуэсщӏри, си адэм телефон къеӏисхри езыхэр дэжыхукӏэрэ сэ скорэм хуэсщӏа. Си адэмрэ и ныбжьэгъухэмрэ кърахьэха. Тӏанэ скорэр къакӏуэри туристыр ящта. Турист щӏалэр Хьэбэз сымаджэщым яӏэщӏыхьэри зэпӏэзэрыт хъужыхукӏэрэ махуэ бжыгъэкӏи щӏэлъа, иужькӏэ ар Ставрополь больницэм абыкӏэ ягъэкуэша. Мазэ бжыгъи текӏыжауэ икӏи дымыгугъагъыхыу хуабжьу ди гуапэ хъуа, щӏалэм и зы ныбжьэгъуи и гъусэу нытхуэкӏуэри, Тимури къуэш къищӏа, къыщыгуфӏыкӏа, къыдбгъэдэса, хуабжьу ди гуапэ хъуа, щӏалэри зэпӏэзэрыту, и лъэ тету, и акъыл хуиту къызэрынам. Хуэдэу къела аракъэ? Къела, къела. Санкт-Петербург къикӏа щхьэкӏэ и цӏэмкӏэ Дагъыстаным щыщу пӏэрэ? И цӏэмкӏэ нэгъуей лъабжьэхэр иӏэу зэрыжиӏамкӏэ ара щӏалэм. Ныбжьышхуэ имыӏэми, абы щыщу илъэситху хъуауэ хуиту бэнэнымкӏэ спортым дихьэха щӏалэ цӏыкӏущ Щохъужь Тимур. Ар шэч хэмылъу щхьэпауэ хужыпӏэ хъунущ и дуней еплъыкӏэр псыхьыным. Абдежым езым хуабжьу Тимур игу ирохь а бэнэныгъэри, ди классым хэс щӏалэ цӏыкӏухэри абы здешэ. Ахэри абы хишэну пылъхэщ, хишэну пылъхэщ. Абыхэми яжреӏэ, ахэри агитировать ещӏри, игу иримыхьу хъуар классым де урокым зыгуэрэ зэранамэ, урокыр зэриухым хуэдэу Тимур ябгъэдыхьэнущи, яжриӏэнущ, Нобэ мы пщӏар тэрэзкъым, Еленэ Хусиновнэ и жагъуэ фщӏащ, жиӏэурэ. Хуабжьу сабий гум дэщӏауэ щытщ, хуабжьу сабий гъэщӏэгъуэнщ. Мис апхуэдэ щӏалэ хъарзынэ цӏыкӏу щопсэу ди Али-Бэрдыкъуэ къуажэм. Псорикӏи, къуажэдэсхэрикӏи, ди еджапӏэрикӏи, и ныбжьэгъу цӏыкӏухэри, псори дрогушхуэ Тимур икӏи дохъуэхъу узыншэу, насыпыфӏэ цӏыкӏуу къэхъуну. Щохъужь Тимур и адэм Росгвардием къулыкъу щрехьэкӏ. Зыдэплъеини, щапхъэ къызытрихыни зиӏэ щӏалэ цӏыкӏущ ар. Угугъэ хъунущ нобэ къыщыщӏэдзауэ щӏэныгъэкӏи гуеягъкӏи къикӏуэт имыщӏэу къэтэджыну, адыгэлӏ хъуну, къыхужаӏэ къэзыцӏыхухэм. Къардэн Заремэ, Ашыбокъуэ Мухьэмэд, Къэрэшей-Шэрджэсым и къэхъукъащӏэхэр. Иджыпсту фыщыдгъэгъуэзэнщ дунейм и щытыкӏэнум, адэкӏэ ди къэхъукъащӏэ нэтыным къыпытщэжынщ. Дунейм и щытыкӏэм кӏэлъыплъхэм хъыбар зэрыдагъащӏэмкӏэ, нобэ Къэрэшей-Шэрджэсым уэфӏу щытынущ. Жьыр ищхъэрэ къуэкӏыпӏэмкӏэ къыпхихунущ метритху-пщӏы секундым ику. Махуэм градус тӏощӏрэ ирэкӏэ хуэбэнущ. Жэщыр градус пщыкӏуплӏым нэс иӏыгъынущ. Хьэбэз и деж нобэ махуэм градус тӏощӏрэ плӏым нэс хуэбэнущ. Жэщым градус пщыкӏущ иӏыгъынущ. Адыгэ-Хьэблэ махуэм хуабэр градус тӏощӏрэ блым нэсынущ, жэщыр градус пщыкӏутхукӏэ хуэбэнущ. Пщэдей Черкесск и деж уэфӏу щытынущ, махуэм градус тӏощӏрэ ирэкӏэ хуэбэнущ. Жэщыр градус пщыкӏутху иӏыгъынущ. Оптовая база «Жасмин Текстиль» предлагает в широком ассортименте постельное белье, одеяло, дивандеки, скатерти, полотенца, халаты и многое другое. Приглашаем розничные магазины для сотрудничества. Мы работаем напрямую с фабриками Турции. Наличный, безналичный расчет, а также кредит при покупке от 50 тысяч рублей скидка 5%, от 150 тысяч скидка 7,5%. Черкесск, улица Октябрьская, 321Б, телефон 8 938 030 30 50. Инстаграм «Жасмин Элит Текстиль 09». Продаются полнорационные комбикорма для всех видов птицы, а также молодняк уток разных пород. По вашему заказу изготовим любые корма для других видов животных. Племрепродуктор Зеленчукский. Телефон 8 код 87 878 5 45 70. и 8 925 711 98 90. Роскачество тестирует качество окружающих вас вещей, чтобы вы освободились от проблемы выбора и могли посвятить себя по-настоящему важному. Мы работаем для вас. Всероссийская государственная телевизионная и радиовещательная компания представляет Кострома с 26 по 29 августа. Седьмой Всероссийский фестиваль телерадиопрограмм «Человек и вера». Медиафорум о культурных ценностях и духовных традициях России. Приглашаем к участию журналистов телерадиокомпаний. Подробности на сайте gtrk-kostroma.ru. Так, сегодня отрабатываем подачу. Меня никто не понимает. Как же меня это бесит. Да разве это проблемы? Вот у меня на работе реальные проблемы. Я некрасивая, меня никто не замечает. Я уже взрослый. Хватит меня контролировать! Давай это обсудим. Не пропустите сигналы агрессии. Успейте заметить, о чем молчит подросток. Ваш помощник-портал яродитель.ру. Вы знаете, что теперь в налоговой инспекции можете моментально решить проблемы с обслуживанием, оставить свой отзыв и оценить качество услуги. Для этого используйте специальную ссылку или QR-код, которые размещены на информационном стенде, а также QR-код на талончике с номером на обслуживание. Отсканируйте код при помощи вашего телефона или планшета любой программой для чтения QR-кодов. Укажите услугу, выберите смайлик, введите сообщение и отправьте его. Сообщение мгновенно поступит непосредственно руководству инспекции, и вам оперативно будет оказана помощь. Длинная очередь, недостаточно посадочных мест, другие проблемы. Используйте QR-код. Попробуйте. Это быстро, просто и удобно. Стать отцом легко, но вот быть отцом – это совсем другое дело. Современные мужчины, мы инфантильные, да, мы как бы бежим ответственности. Чтобы мужчина взял на себя ответственность семьи и отцовства, он действительно должен повзрослеть и не только посидеть, но и внутри, что очень часто не соответствует. Для меня это ответственность, знак равно счастью, потому что я счастлив быть отцом своих детей. Отцовство – твой главный жизненный проект. Узнай больше на портале яродитель.ру. Роскачество тестирует качество окружающих вас вещей, чтобы вы освободились от проблемы выбора и могли посвятить себя по-настоящему важному. Мы работаем для вас. Август мазэр щӏэгъэхуэбжьауэ еджапӏэ къэзыуха ныбжьыщӏэхэм я тхылъхэр къэралым и вузхэм щрагъэхь лъэхъэнэщ. Хьэбэз районым и еджакӏуэхэми ахэм зыкъыкӏэрагъэхукъым. Хьэбэз дэт лицейр къэзыухахэм яӏущӏащ Къардэн Заремэ. Хьэбэз дэт лицейм и еджакӏуэхэм илъэс къэси къыщӏегъэкӏ щӏэныгъэ куу зыбгъэдэлъ ныбжьыщӏэхэр. Мы гъэм ар къэзыух ныбжьыщӏэ 203-м щыщу баллыфӏхэр къахьащ Аслъэн Камилэ, Санэшыкъуэ Ланэ, Хъупсырокъуэ Аслъэн, Гъукӏэкъул Мадинэ, Сидакъ Камилэ, Шыбзыхъуэ Аидэ, Уккуевэ Сабринэ, Сонэ Арианэ сымэ. Псалъэм папщӏэ, Арианэ и урысыбзэ баллхэр фӏы дыдэщ, жери абы щогуфӏыкӏ и егъэджакӏуэри. Езы сабийм уэри къыбдэӏэпыкъужу къарууэ хилъхьар ар щымыкӏуэдкӏэ, ахэр къыщигъэсэбэпыфкӏэ, сабийм жепӏар къыгурыӏуэу, мис мыр къызгурыӏуа, мис мыр стхыжыфа жэуэ, мис мыхуэдэу седжащ жэуэ и и кӏэм результатхэр фӏыуэ щыплъагъукӏэ, ар хуабжьу икӏи гуапэщ, икӏи урогушхуэ, сабийри мэгушхуэ, уэри уегъэгушхуэ абы. Уи къару хэплъхьар зэрымыкӏуэдам хуабжьу ущогуфӏыкӏыр. Сабий фӏыуэ еджам, фӏыуэ зызгъэхьэзырам абы а экзаменым де къыщхьэпэж и цӏыхуу хъуар. Мис мы хъыджэбз цӏыкӏу Арианэ сэ езгъэджам апхуэдэ къабзэу илъэс псом, зы илъэскъым, илъэситӏми зигъэхьэзыра. А и цӏыхуу хъуар сэ экзаменым Арианэ щыщӏыхьэм сцӏыхут а хъыджэбз цӏыкӏум ар къызэригъэсэбэпыфынур. Щӏэныгъэу бгъэдэлъыр пщӏэти. Щӏэныгъэу бгъэдэлъыр къызэригъэсэбэпыфыжынур. Ауэ нэгъуэщӏ лъэныкъуэкӏи уеплъмэ, сабийхэр я закъуэ щыщӏэскӏэ, зыщӏыпӏи зыбгъазэ мыхъуу, зыбгъэхъей мыхъуу щыщыткӏэ, абыми тӏэкӏу егъэшынэ, егъэгужьейри. Вот иногда къахь я баллхэр тӏэкӏу цӏыкӏу хъункӏи мэхъу. Мис а лъэныкъуэмкӏэ экзаменыр нэхъ хьэлъэщ. Урысыбзэр ипэ дыдэ ит экзаменщ, шэч хэмылъу абдеж оценкэфӏ къэзыхьам, адэкӏи гушхуауэ ет къыкӏэлъыкӏуэ экзаменхэри. Апхуэдэу псоми зэрагъэлъагъуэ баллищэм нэсыным баллибгъу фӏэкӏа щымыщӏэу балл 201-рэ къихьащ лицейм и еджакӏуэ Иуан Асят иригъэджа Жьакуэ щыщ Сонэ Арианэ. Арианэ, уи сочинениер мис мы темэра мыбдеж къетри, дауэ птхауэ пӏэрэ? 24 балла къыуатти, 21-р къисха. Сы, ну, илъэситӏкӏэ згъэхьэзырати. Хэкӏуэдакъым жыпӏэурэ? Фӏыуэ стхауэ собж. Мы гъэ еджэгъуэ илъэсым и етӏуанэ ӏыхьэр псоми зэращӏэщи, дистанционнэ еджэкӏэ ӏэмалым уз зэрыцӏалэм къыхэкӏыу тетащ. Абы емылъытауи, оценкэфӏ къэзыхьа еджакӏуэхэм яхэтщ Арианэ. Лицейм дыщеджэм тхурикъутэкъым зэманыр. И дистанционнэ обучением дыщагъэкӏуэжым зэманри нэхъыбэ хъуа, ди дей дыщӏэсуи нэхъ тыншт дылэжьэну. Ар нэхъ къомыхьэлъэкӏауэ жыпӏэрэ? Къызэхьэлъэкӏакъым. Уэр-уэру уеджатира? Сэ Жьакуэ сыкъикӏыурэ сыкъакӏуэти, ди дей сыщӏэсу седжэри нэхъ сфӏэтыншт. Нтӏэ, псори фӏы защӏэ зэрыптар уи адрей экзаменхэр? Адрейхэр зэрыстамкӏи сыарэзыщ, фӏыуэ къэсхьауэ жызоӏэ. Апхуэдэ баллкӏэ бюджетнэм уащтэну пӏэрэ? Деплъынщ. Гуманитарнэ щӏэныгъэ хуэныкъуэну еджакӏуэщ Арианэ. Юрист ӏэщӏагъэм хуеджэн папщӏэ и тхылъхэр Москваи Санкт-Петербурги иригъэхьащи, абы зыхуэныкъуэну предметщ тхыдэри. Арианэ балл къихьахэр ину сэри къызолъытэри, къыщхьэпэнуи собж. Езы цӏыкӏури дыщеджэм фӏы дыдэу еджащи, адэкӏи еджэну дыщогугъ. Юридическэ здэкӏуэным историем хуэныкъуэнущи, хуабжьу езы цӏыкӏури пылъу, ӏущу, кууэ еджащи, дыщогугъ. Дистанционнэ щхьэусыгъуэ зыщӏхэм сыт яжепӏэнт? Дистанционнэри зэран зыкӏи хъуакъым. Еджэным действительно егугъуу еджам къыщхьэпауэ долъытэри, баллхэмкӏэ пумэшэлыхьу мы гъэм дыкъикӏа. Адэкӏи Ахуэдэ къабзэу еджэну, сабийхэм зыхуейр зыхущӏэкъухэм къащӏэхъуэну согугъэ. Илъэсыр щыщӏэддзэм дей сабийхэм сыт щыгъуи яжызоӏэ. Экзамен къэсхункӏэ, фэ зызэрывгъэхьэзырам хуэдэ къабзэ езыми фи результатыр зэрыхъужынури, зызгъэхьэзырам баллыфӏхэр къехь. Фӏыуэ зызгъэхьэзырам, нэхъ мащӏэу зызгъэхьэзырам нэхъ мащӏэу къехь. Абы зыбгъэхьэзырауэ зыри умытыну ахуэдэ щыӏэкъым ахуэдэ. Значит, зыгуэрэ пщӏэхэмэ, зыбгъэхьэзырамэ, уи щӏэныгъэмкӏэ ууверенэмэ, къэпхьыну балл тэрэзхэри. Умыгъэтӏылъ къэпщтэжынукъым жыхуиӏэ адыгэ псалъэжьым хуабжьу йокӏу щӏэныгъэ зэгъэгъуэтыным и гугъу пщӏымэ. Аращи, еджапӏэхэм щызэлъэщӏыхьащ экзамен тынхэр. Нобэкӏэ ныбжьыщӏэхэм я нэхъыбэм я тхылъхэр къэралым ит вузхэм зэбгрырагъэх, къатыжыну жэуапми поплъэр. Щӏалэгъуалэм насып зиӏэр еджэнщ иджырей гъащӏэм и деж щӏэныгъэншэу, псом хуэмыдэу щӏэныгъэ быдэ, щӏэныгъэ куу убгъэдэмылъмэ, зы щӏыпӏи узэрынэмысыфынур гъащӏэм куэдкӏэ къигъэлъэгъуащ. Къардэн Заремэ, Ашыбокъуэ Мухьэмэд, Къэрэшей-Шэрджэсым и къэхъукъащӏэхэр. Куэшхьэблэ дэс нэхъыжьыфӏ республикэм и къэрал телевидением и адыгэ редакцэм куэд щӏауэ и ныбжьэгъуфӏ, къуажэ лэжьакӏуэшхуэ Амыщ Сэхьид куэд мыщӏауэ ирикъуащ илъэс бгъущӏ. Гуащӏэдэкӏым и ветераным ӏущӏащ ди корреспондент Къардэн Заремэ. Мамыщ Сэхьид и цӏэр куэд щӏауэ лэжьакӏуэ пэрытхэм яхэту жаӏэурэ кърекӏуэкӏащ, пенсэм кӏуа нэужьи мытӏысыжу фӏыуэ илъагъу лэжьыгъэм зэрыбгъэдэтам щыхьэт техъуэ теплъэгъуэхэри хэлъщ ди архивым. Сэхьид и псынэ жэуэ фӏэщыгъэцӏэ иритат а нэтыным журналист цӏэрыӏуэ Пхъэш Муӏэед. Апщыгъуэм куэдым ягу ирихьа программэм зэманыфӏкӏи ирипсэлъахэт, щапхъэгъэлъагъуэу цӏыхум я пащхьэ къипхьэну куэдкӏэ къызэрилэжьар къагурыӏуауэ. Илъэс тӏощӏым щӏигъу текӏыжащ мы зи гугъу тщӏы лъэхъэнэмрэ иджырэ. Алыхьым и шыкуркӏэ Сэхьид иджыри и лъэ зэрехьэ, и пщӏантӏэ дэсыжщ, мэкъумэш лэжьыгъэм иджыри фӏы дыдэу хещӏыкӏ, и къару къызэрихькӏи и хади и джэдкъази зэрехьэ. Абы къыдэкӏуэу фӏы дыдэу елъагъу хъыбархэм кӏэлъыплъын, газет, тхылъ еджэн. И гукъэкӏыжхэм дахьыжащ аддэ зауэ нэужь зэману ӏэщӏагъэ къыщыхиха, ебланэ классыр къыщиуха лъэхъэнэм. Апщыгъуэт ветеринар хъуну хуейуэ щыжиӏам. Хэт трактористу къиха, хэт шофёру къиха, хэт мэлыхъуэу къиха. Сэ врач жысӏэри настаивать сыщӏт. Арати, седьмой класс къэдухщ аби еджакӏуэ дыкӏуэн хуей хъури, еджакӏуэ дыкӏуэн хуей хъури. Дыздэщӏыхьэн куэд, объявление куэдт. Ауэ экзамен тхуэтынутэкъым. Дэ седьмой класс зэрыдухар тетрадь диӏакъым. Книги диӏа мыгъуэкъым. Газетыжь гуэрым плакатыжь кӏэрылъырэ тетрадь дыщӏт. Нартыхубзийм дедзэдан нартыхубзийм тетхэт. Тетрадыр арат а зэманым. Чэнилэ пщӏынумэ щхъуантӏэ, къэб тхьэпэрэ кӏэндэрэхъу тхьэпэрэ дыуб къыщӏэткъузыкӏти, чэнилацэм ипкӏэт ар. Ари жэщ нэгъуэт зэрыпсэур, шхум хуэдэу пцӏыти ежьэжт. Чэнилэ плъыжь ухуеймэ, буряк плъыжь. Ауэрэ къэдухщ аби еджакӏуэ кӏуэн дыхъури зэрыжысӏам хуэдэу. Педучилищэм представителькӏэ. Педучилищэм еджэну хуейм, седьмой класс къэзыухахэр, заявление автографэ жари къэкӏуа школ. Нтӏэ, школым къакӏуэри, дэ псоми къыщызэдыдуха, дэ псори зэныбжьэгъутэкъым абы. Хъыджэбз цӏыкӏуипщӏрэ щӏалэ цӏыкӏуиплӏрэ дыхъути, зыкъымрэ зыхуэдэ жыжьэну едгъэтха, зыкъымри педучилищэм дыкӏуа. Псэуныр щыгугъу зауэ нэужь лъэхъэнэти, Къуэдэмэзкӏэ лъэсу Къэрэпагуэкӏэ кӏуэцӏрыкӏыу Черкесск нэс кӏуэжхэт, къэкӏуэжт. Иджы апщыгъуэм зыдызекӏуэу щыта джабэ нэкӏухэм Мамыжь Сэхьид дапщэри мэкъу щеуэжа, фермэхэм ӏэщӏагъэлӏуи теса. Джы район работник дар дыздигъакӏуэхэр. Тӏэ, апщыгъуэм шесть месяц къауха Петрушкэти, Жэмызэ Умарти, Забудэ Долджэрийхэм ар хозяйство хъуам щэ шестимесячнэ къауха Новинкэ де. А мы два годичнэ къэдуха. Дыкъыщыкӏуэжам дэ мэкъу дагуэшщ аби, къащӏэ уэри, жери, сэри естри, мыр нэхъ тэрэзыӏуэщи, Хьэбэз къыдогъанэ, сэ Хьэбэз лечебнэм сагъакӏуэри. Хьэбэз колхозитӏыр зэхыхьэжауэ, Инжыджыркӏун ещанэу колхозитӏыр зэхыхьэжауэ, Даур Цацу председатель колхозу, Хабез я работал. Даур хэт жыпӏа? Даур Цацу. Арати, лӏыгъуэт сщӏэнукъым, нэгъуэщӏ сэ начальник щхьэкӏэ лӏыжь зыкъэмэ нэгъуэ нэгъуэщӏ фермэ зэгуэр. Узыдэлажьэхэр нэхъыжь защӏэхэ, ара? Лӏыгъуэ лӏыжь зэуэ нэгъуэщӏ лӏыжь ди ныбжьэгъуми зыгуэрым хуэдэу сэ сэ требовать пэр схуэщӏтэкъым. Сыщыткӏи сытӏыстэкъым сэ. Мыдэ сахэту сыщытт. Абы къыщыщӏэдзауэ. Ятӏэ 50 и 51 год. ӏэщым сахэта ветеринар веттехникыу сылэжьа ӏэщыр фӏыуэ слъагъути икӏи си насыпи къихьри, цӏыхуми дэгъуэу сагурыӏуэу, езари къызгурыӏуэу икӏи сэри требовать схуэмыщӏыщу нобэр къыздэсым ӏэщыхъуэ сэ. Сэ мыдей 32 голов мэлу сиӏэну, иджыпсту сиӏэжкъым нэхъ. 11 голов былым дэта. Ауэрэ екӏуэкӏыурэ колхозри лъэлъэжри аби, колхозыр зэгурыжыжри, Мэздэгуэшым здэса, а уи фазендэм, Пхъэш Муӏэед и дейм стым. Екӏуэкӏрэ абырэ мыбырэ лъандэрэ ӏэщ фӏыуэ солъагъу. Абыи щыдэсым щыгъуэ ари си былыми зыдэсхури теса абы. И мэли, си былыми, кролики зыдэсхури. Нобэр къыздэсым ӏэщ фӏыуэ солъагъу, иджыри колхоз къагъэувыжу, колхозым укӏуэну жаӏэмэ, я готов сыкӏуэну абы. Иджы абы, абы щхьэкӏэ сэ бжесӏэнура, а колхоз лъэлъэжаи, ӏэщ схэтаи, ар щыӏэжкъым уже. Зеикъуэ, жытӏэу хуэдэу. Зеикъуэ точкэ итам, зы точкэ къранакъым, абы Куэшхьэбли Зеикъуи Ботэщеи яхэкъутэри рашэхыжахэм. Иджы щӏалэр итӏысхьауэ, ӏэщ ягъуеяуэ, точкэ зэщтамрэ ягъэувыжхэт. Хэт унэ ещӏ, хэт ӏуэ ещӏ, хэт былым къегъуэт, хэт мэл къегъуей, хэт джэд. Мис мыбдеи джэди къагъуейри губгъуэм исхэ иджы. Мыбыкӏэ хуэдэр ягъэувыжыр. Къагурыӏуа же? Къагурыӏуа. Путь Ильича колхозым и ветеран Мамыжь Сэхьид и гур иджыри мапхъэр, езым ещхьу и гукъэкӏыжхэри жанщ икӏи гуапэщ. Къардэн Заремэ, Шыбыкъуэ Мухьэмэд, Къэрэшей-Шэрджэсым и къэхъукъащӏэхэр. Къэхъукъащӏэ нэтыныр и кӏэм нэсащ, рекламэ нэужьым адыгэ редакцэм и лэжьыгъэм пищэжынущ фӏыкӏэ.